Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik pagi dunsanak pandanga Harau FM di ma sajo barado, ranah bancah di Batu Balang, badakek kampuang Bukik Limbuku. Hati nan rusuah manjadi hilang, di acara Salamaik Pagi Ranah Minang kito batamu. Nak duo banten sairiang dunsanak pandanga. Anak sipasan dalam rimbo, mati digolek-golek batang. Basuo kito di pagi hari nan ko di acara Salamaik Pagi Ranah Minang. Syukur alhamdulillah dunsanak pandanga pagi Rabu, tanggal 29 Agustus 2018, Bang Padil mancogok lo baliak, ya. Mancogok ka ruang danga dunsanak pandanga, mancibuak, ya. Mancibuak. Mancibuak melalui frekuensi 100,6, melalui aplikasi streaming Harau FM yang bisa didengarkan lewat Play Store, di-download lewat Play Store gitu maksudnya. Aplikasi Harau FM. Dan juo bisa live di live streaming video channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Alun pagi barulah cekiak-cekiak Padil deh. Alah tete-tete wak deh. Aduh. Ya, salamaik pagi dunsanak ya. Pokoknyo nan lai monitor di frekuensi 100,6 Harau FM, salam spesial, salam manis dari Bang Padil. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Semoga sukses dan lancar, ya. Banyak rasaki, sehat badan sadoalahnyo, sanang ati. Model biasolah, kalau Padil untuak dunsanak pandanga, doanyo selalu yang terbaik. Pokoknyo doa Bang Padil untuak dunsanak pandanga tu segala sesuatunyo insya Allah yang terbaik untuak dunsanak. Amin. Mari samo-samo mendoakan kito dunsanak. Berharap mudah-mudahan doa-doa kito satu persatu diijabah oleh Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Basamo Bang Padil 2 jam ko kito basanang hati dunsanak pandanga. Lagu-lagu rancak, lagu-lagu kancang, pambawa semangat akan dihadirkan untuk menambah semangat dan kehangatan untuk dunsanak pandanga. Kehangatan. Oh, kuduklah granat ya. Pokoknyo sanang-sanang se kito pagi ko dunsanak. Sambil, apa namo tu, bagara, bacanda, bia sanang ati. Ya, bia lamak lo beko ngakok karajo kito. Ini intinyo dari hati dunsanak pandanga. Kalau hati kito sonang, lambuik sadonyo karajo, ya. Ya, salasai. Silakan beratensi melalui SMS, buliah 0852 71304411 via SMS atau melalui Facebook, ya. Silakan dunsanak pandanga di kolom komentar status terbaru Facebook Harau FM untuk program Salamaik Pagi Ranah Minang, atau yang lai live streaming melalui channel YouTube kami juga bisa bakirim salam melalui top chat, ya. Nanti akan disampaikan salam-salam dunsanak pandanga. Seluruh penjuru dunia kini lah bisa memantau, menyaksikan siaran kami Harau FM yang kami pancarluaskan dari kawasan Jalan Raya Negara kilometer 7A Tanjung Pati. Untuk lagu-lagunya lah Bang Padil siapkan, ya. Bang Padil bacokan satu persatu judul-judul lagu yang masuk di daftar untuk program Salamaik Pagi Ranah Minang hari kini. Silakan dipilih ma nan katuju dek dunsanak pandanga. Yang ma tu Bang Padil? Nah, kanyo. Tapi sebelumnyo, mengawali kebersamaan kito sanak, alah Bang Padil putakan satu buah lagu. Iya. Lagunyo aneh no, ya. Ya, namo tu, wah, yo, yo, babahayo, yeh. Ya. Dari Buset dan kawan-kawan, ya. Buset, Isil, Miming, judulnyo Pantun Wayoik. Ayo, mambawa kita ka jam 6.24 minik wakatu Indonesia Barat. Lagu pambuka spesial untuk dunsanak pandanga. Dan lagu barikuiknyo yang masuk di daftar, silakan disimak baik-baik. Yang pertamo dari Rani Sagita, lagu gamak judulnyo Rosmani. Terus lagu pop beat dari Lisna Aryani, Buyuang Poak judulnyo. Masih lagu gamak, Raffles, Pancang Jermal. Lagu pop beat dari Alam Batuah dan Lilis, Cosi Cosi Jundai, ya. Ya, gamek lo baliak dari NN, Dendang Rang Piladang. Ado lo lagu Salang Dangdut remix dunsanak pandangan dari Adik Busuak Kalangau judulnyo. Gamaik dari Devi Aris, Patah Hati. Oh, ayo, Patah Hati. Rabab Triping dari Riri Susan. Judulnyo Bapisah Dalam Basayang. Ya, Minang remix dari Vivit Yuza, Taruih Tarang judulnyo. Masih lagu Minang remix dari Mia Ramolai, Salah Sangko. Lanjut, masih lagu Minang remix dari Elva Singer, lagu medley dunsanak ya. Tak Tontong, Andam Oi dan Mak Taci. Terus lagu Minang remix dari Faisal, Pai Marantau judulnyo. Masih lagu Minang remix dari Limo Buyuang Gaul, Bika Mariana. Terakhir, dari Andimon dunsanak pandanga, Nan Tido Manahan Hati. Tunyo lagu-lagu yang masuk di pagi hari kini yang bisa dunsanak pilih, silakan. SMS buliah, Facebook buliah, di YouTube buliah. Yang penting wajib menggunakan nama asli atau nama sendiri, kemudian alamat yang jaleh, salam-salamnyo, lagu requestannyo, kirimkan ya. Segera dunsanak pandanga.